Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Azul filaoun, bonsoir messieurs, dames, là, bonjour. J'espère lakum là, alhamdulillah. Donc, اليوم جيت ندير une vidéo ان شاء الله نزيدو نريبونديو الهواري عدي السوسيولوج تاع اسمه تاع رشاد تاع مؤتمر الامه هكذايا يقعد معاهم و راح ندير له اون ريبونس باسكو هو دار اون ريبونس في واحد الجورنال واسمه لو بورتار داروا له انترفيو هكذايا باش يريبوندي على دكتور احمد بن سعاده على الكتاب ديالو. دونك انا جيت باش نوضح لك سي الهواري عندي. انا بالي بلي ما تقدرش تجاوبني هنايا، انا امبوسيبل تجاوبني، بصح جيت نريبوندي لك ماشي على كاع لونترفيو باسكو واش كاين بينك وبين دكتور بن سعاده هو يجاوب لك عليه. انا ما نجاوبوش تهضر عليه واش تنقص من السمعه ديالو واش تسبو كدا، هذيك هو يرد عليك اللي سي كرون باش يرد عليك وعنده لي كيما يقول لك لي كاباسيتي انتيليكتويل باش يرجع عليك، يا با بروبليم. بصح انا نجي نرجع عليك على اون كيستيون هنايا كي اتيري مون اتونسيون، اون كيستيون اللي نتايا كذبت فيها، ستادير خبيت الحقائق اون طونك بروفيسور. هذه اللي جيت نجاوبك عليها انايا باش الشعب الجزائري الشباب تاعنا يعرف الحقائق. ما تخبيش عليه الحقائق، ما نخلوكش تخبي الحقائق على الشعب الجزائري. اذا كان قادر الشعب الجزائري، اذا كان تقيمه انت تحب زعما الديمقراطيه والحريه وحريه التعبير وما نعرفوا شنو، قبل ما تدوموندي الحقوق ديالو هادو لازمك انت تقادرو، يفو ريسبكتي الشعب هذايا سورتو اون طونك بروفيسور. Entretien الهواري عدي. Je déposerai plainte contre l'auteur et la maison d'édition. شوف كيفاش تبدا شوف. Des menaces. Je vais déposer plainte contre l'auteur et la maison d'édition. انت تهضر على حرية التعبير، c'est-à-dire la liberté d'expression. وهذا c'est un débat normalement entre intellectuels, entre professeurs d'université. C'est la matière grise زعما normalement vous êtes censé être. Donc يديروا un débat قدام الشعب. normalement تكونوا في المستوى. واحد كتب كتاب لا بوزي دي كيستيون، عطى دي دوكيومون بين حاجات اللي لازم الشعب الجزائري يعرفهم، ودوك نقول لك وعلاش لازم الشعب الجزائري يعرفهم، ومن المليح كي كتب الكتاب هذايا. ستادير تكون انت روح نديبوزي به بلانت. هذه لا ريبونس تاعك، هذه فابل بزاف. نديبوزي به بلانت على سرقك، ريبوندي اعطي الحقائق، دوك نوري لك علاش تحب ديبوزي بلانت نتايا. شوف هاد alors cité dans le livre d'Ahmed Ben Saada, le sociologue الهواري عدي revient point par point sur les affirmations contenues dans l'ouvrage. دوك نشوفوا اسكو جيت point par point ولا الجورناليست هذا كيما نتايا. Donc la question attaque plusieurs questions, bien sûr tendancieuses, c'est normal. هكذايا يقول لك أحمد بن سعادة sous-entend que vous omettez délibérément de mentionner votre CV institutionnel, votre collaboration avec l'International Forum for Democracy Study Research Council de la NED, National Endowment for Democracy, organisation présentée comme la vitrine civile de la CIA. Que répondez-vous? تقول أحمد بن سعادة n'a jamais lu mon CV, il ne sait pas de quoi il parle. Il ne sait pas comment fonctionnent les institutions de recherche et d'université en Occident. Il n'est pas universitaire et il n'est pas professeur à l'université. Il enseigne la physique à des élèves de collège au Canada. Ouh, il a le droit d'écrire des pamphlets. Donc, c'est تقول بلي هو ما يعرفش كاع شنو l'université. Oh, c'est très fort يعني comme. بصح معليش هذه هو جاوبك عليها، أنا ماشي هذه لا كيستيون. أنا لا كيستيون اللي كي اتيري مون اتونسيون يعني à un moment donné يقول لك mais qu'en-est-il de la présence de votre nom dans le document du forum؟ استغفر الله ربي ماشي هذه وي معليش ماشي هاد لا كيستيون مي قبلها هذه معليش مليحه هذه كاع. انت تقول لا نت فولي ان ديبا ديدي et a créé ce forum et aussi une revue académique, Journal of Democracy, dont les articles sont consultables en ligne. J'ai publié 3 articles
dans cette revue et ils sont consultés en ligne. Ils n'ont rien à voir avec l'idéologie de la droite américaine. L'ANED a mis sur pied aussi un forum qui réunissait les universitaires de différentes tendances. ماشي هذه الحقيقة، ما كتبش 3 articles برك، لا لا. دوك نوري لك لي دوكيمون. الوغ هنا هذه لا كيستيون بريمورديال تاع لا فيديو تاع اليوم هكذايا. يقول لك à ce propos quel est votre point de vue sur l'ANED؟ واش تخمم نتاع لانيد؟ وشنو هي لانيد؟ سي كوا لانيد؟ هكذايا. وشنو هي لا ريبونس تاعك؟ انا نديرها بالجزائريه الفيديو هكذا باش يفهموا كاع الناس، صغير كبير عجايز شيوخه كاع دراري كاع يفهموا. فهمت؟ ستادير نتوما تكتبوا او نيفو فرونسي وكذا من هيك فوتر نيفو نتوما، الشعب ما يقراش، كاين بزاف الشعب يصوفوه ما يقراش، بصح الشعب انا نحبط له هذا الديبا هذا، نحبط له ولد الزنقه، لازم يسمعوا باسكو الشعب هو الصح، لي جون هما الصح، يعرفوا واش كاين، باسكو هما اللي في الزنقه ماشي نتوما قاعدين في الامريكان وفي الانجليز وفي سويسرا وفي فرنسا مكسلين وتبعتوا لي جون على راسهم. مالا هاد لي جون لازم يعرفوا شكون نتوما. سي تري امبورطون، هادي حاجه مهمه بزاف. شوف à ce propos quel est votre point de vue sur l'ANED؟ واش تخمم في l'ANED؟ L'ANED est un think tank, club de réflexion, créé et financé par le Parti républicain à Washington, au lendemain de la chute du mur de Berlin. Pour les Américains, la défaite idéologique de l'Union soviétique consacrait leur victoire sur leurs adversaires. Ils se voyaient comme des promoteurs de la démocratie de par le monde, à l'ombre de la Pax Americana. l'ANED, c'est un think tank, c'est tout. Financé par le Parti républicain. Le Parti républicain. Okay? L'ANED n'a jamais été un think tank. Ce n'est pas un think tank, l'ANED. Donc, ce n'est pas un think tank. Sauf. Alors, par le monde où l'ANED après la chute du mur de Berlin, les 89-90. C'est faux. Donc, nous regardons que c'est faux. ماشي 89 90 ما حبيت مينيميزي برك. شوف واش تقولوا من بعد نتايا؟ Alors de la Pax Americana, c'est dans ce contexte qu'est apparue la théorie de la fin de l'histoire de Francis Fukuyama, qui prétendait que l'humanité avait atteint son stade final d'évolution avec le triomphe du marché néolibéral, version américaine. Un autre théoricien, Samuel Huntington, de la droite américaine, prétendait que les guerres idéologiques étaient terminées et que maintenant il y aura des conflits de civilisation. Alors, il disait que les États-Unis, au nom de la civilisation occidentale, devaient affronter la civilisation musulmane, qui est un ennemi de la démocratie. Il a tout simplement oublié que le principal allié de l'impérialisme américain était l'Arabie Saoudite, dont l'idéologie était le wahhabisme et l'interprétation la plus intolérante de l'islam. Je ne partage ni de près ni de loin l'idéologie des animateurs de l'ANED. Pour moi, les États-Unis, outre le rôle néfaste dans le tiers-monde, n'ont pas légitimité morale pour être un modèle de démocratie. L'assassinat systématique des Noirs américains par la police ne date pas d'aujourd'hui. L'opinion publique en a pris conscience parce que ces meurtres sont désormais filmés par les téléphones portables. Par ailleurs, sur le plan institutionnel, les États-Unis ont un déficit démocratique très lourd. Selon la radio publique NPR, 26 États représentent 18% de la population. Détermine la majorité du Sénat, au Sénat, qui a la prérogative de bloquer toute loi émanant de la Chambre des députés. Les représentants de 18% de la population imposent leurs lois aux 90%. C'est l'Amérique. Si la droite américaine veut renforcer la démocratie dans le monde, il faut qu'elle commence par réformer son système de représentation qui viole le principe élémentaire du suffrage universel. Donc, nous avons دخلت لنا في صامويل هنتينغتون في فوكوياما ومن بعد الفوت في الامريكان ما كانش ديمقراطيه باسكو 18% تاع لا بوبولاسيون هما اللي ديسيديو بور 82%. وقلت لنا باللي لا هاد الامريكان هادوما لو كان يحبوا واسمو صامويل هنتينغتون كي دار لو كلاش دي سيفيليزاسيون، يعني قال بلي الاسلام سي لانمي تاع لوكسيدون تاع لا ديمقراسي، الوغ كو العربيه السعوديه العربيه السعوديه هما مع الامريكان. اليوم لا ريبونس على الناد هنايا. دوك نوري لك بلي لي فرار ميزيلمون نتوما صحابك كيما انت اللي قاعد معاهم
صحاب مؤتمر الامه وكاع لي فري ميوزيمون كامل في لاناد، ماشي غير العربيه السعوديه. سي فو. دوك نوريهم لك واحد بواحد في هذا الفيديو هكذا. دونك هنا باغ اكزومبل نديرو زعما انسان هكذايا، زعما شغل نتا ليلاف وانا بروفيسور هكذايا. بون سا بو با اريفي سي سيغتان، حاجه كبيره، بروفيسور يونيفرسيتي ميريت سوسيال كدا لاناد ماريكان كتابات وكدا، تسمى انت سير عارب عليا ماشي مشكل. بصح نديرو زعما نديرو شغل انت ايلاف ولا بروفيسور هكذايا، يا با دو بروبليم. انا بوزي لي كيستيون كيما هادي ا سو بروبو، كال اي فوتر بوان دو في سور لاناد، تريبوندي لي هكذايا. L'ANAD est un think tank club réflexion créé et financé par le Parti républicain à Washington au lendemain de la chute du mur de Berlin. Déjà, on a dit que c'est faux. Et, Ouari, c'est faux ça. Qu'est-ce que je veux dire? Ok? Bah, je te dis. Pour les Américains, la défaite idéologique de l'Union soviétique consacrée vitrine éternelle pour les mais tu ne parles pas de l'ANAD, d'ailleurs. Bah, je t'expliquais où je suis l'ANAD. Harpe la question. ما تعرفش شكون هي لاناد. إلا كان ما تعرفش بور ان بروفيسور كيما انت سي كراف ومخالط كاع هذوك الناس تقعد معاهم مورينيو كدا وعلى بالك راك تواسي، تسمى سي تري تري كراف. ما نقدروش نديرو فيك كونفيونس، ما نسمعولكش ميم با. هاد لا كيستيون ايتي بريمورديال في لونترفيو تاعك. لو كان ريبونديت افيك فرونشيز تاع صح كنا نستعرفو نقولو هو يعرف واش راهو يدير، ينجمو ما يعفسوهالوش باغ اكزومبل. بصح كي تخبي شكون هي لاناد، نورمالمون هنا تمد ليستوار لا فري ستوار تاع لاناد. انت لا لو كان جيت انا بروفيسور تاعك نعطيك ان دمي سور 10 قيس ما كتبت، قيس ما جيت كلاس راح كنطروني وكذا وكتبت وكذا، نعطيك 2 سور 10، نقول لك 2 بور لو ريسبي برك يعني. مي والو زيرو اور سوجي كاع نسموني تيكتون الامريكان الفوت 18% مي سا نا ريان افوار، ريان افوار مع لا كيستيون. علاش بوركوا؟ اسكو سي كيما يقول لك c'est correct de la part d'un professeur d'université qui étale ses pensées dans un journal pour répondre à un docteur Ben Saada qui a écrit un livre pour lui répondre sur un journal c'est public où tu as une fausse information le chap. C'est grave, c'est très grave. Tu m'as khdat chap. Bla ma faqt. Khdat, tu as trompé le peuple, tu as trompé la jeunesse d'Anna. Tu as trompé les gens اللي تقول انت عليهم انا راح نسلكهم ونجيبوا الديمقراطيه وكذا والحريات وكذا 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 وكذا. الحكايه هذه اللي عمرتوا لنا ودينا بها، انتم راكم شغل كراكوز يلعبوا بكم. عيب واش درت، عيب بور لا فونكسيون ديالك، عيب عيب سي تري كراف. كنو اونت دو مونتير كوم سا للشعب الجزائري اللي تقولوا انتم نحاموا عليه، باقي نهضروا معاكم تقولوا انتم راكم مع الدوله كونتر الحارات. أنا كونتر الناس كيما انت اللي يقعدوا مع الإرهابيين ويكذبوا على الشعب الجزائري هكذا. وي سون بيتي معاكم. عندي 10 سنين وأنا ندير لي فيديو موراكم. نتوما زعما تلعبوها مارقين وتحبوا زعما فولي كيدي لو بوبل. شوف نعطيك شكون هي لاناد باش يعرفوا الشعب الجزائري شكون هما لاناد هذوما اللي انت ما حبيتش تهضر عليهم. شوف يا سي يا الهواري يا الهواري. شوف l'ANED, vitrine légale de la CIA. راك تشوف هذا تلقاو كاع لي زانفورماسيون هادي في الكتاب نتاع بن سعاده اراباس كي داروه 2016 يهضر عليهم كاع البلدان ماشي على الجيري سبيسيالمون من هونغ كونغ لوكران وروح. الكتاب تاعو اراباس كاو يتباع تشري واحد تسمو كلش لي دوكيومون انا كيف هكذايا. شوف نقراو ما نبداوش من الاول باش نقراو ليسونسيال باسكو عندي بليزيور زارتيك على النت نقراهم لكم. نقدر نحكي لك هكذا بلا ما نقرا بصح لازم نقرا باش ما نجيبو تابات. تسمى عندنا دي سورس وكاين معمره تكتب لاناد في جوجل يخرج لك لي دوكيومون عليهم انكرويابل. لاميريك دي سود دارو فيها حاله بارتو هونغ كونغ وين تحبوا.
شوف alors dans son célèbre discours le 8 juin 1982, mais après la chute de Berlin, du mur de Berlin, devant le Parlement britannique, le président Reagan dénonça l'Union soviétique comme l'empire du mal. C'est russe, l'empire d'Ashaitan. Alors, et proposa de venir en aide aux dissidents, là-bas et ailleurs. Contre le gouvernement, il s'agit de contribuer à créer l'infrastructure nécessaire à la démocratie, la liberté de la presse, les syndicats, les partis politiques, des universités. Ainsi, les peuples seront libres de choisir telle voie qui leur conviendra pour développer leur culture et régler leurs différends par des moyens pacifiques, déclare-t-il. Sur cette base consensuelle de lutte contre la tyrannie, une commission de réflexion bipartisane préconisa à Washington la création de la Fondation nationale pour la démocratie, la NED. Celle-ci fut instituée par le Congrès en novembre 1983 et immédiatement financée. Donc c'est en 1983, mais la chute du mur de Berlin. C'est une fausse information, me dit. La fondation subventionne 4 structures autonomes qui redistribuent à l'étranger l'argent disponible à des associations, des syndicats ouvriers et patronaux et des partis de droite, de gauche, de droite et de gauche. Il s'agit de la NED, 4 structures, 4 groupes, 4 جماعات قاسمينهم la NED هذوما. الأولى شكون؟ L'Institut du syndicat libre, Free Trade Union Institute, aujourd'hui nommé Centre américain pour la solidarité des travailleurs, syndicat الخدامين شغل مونديال. هكذايا AFL-CIO، هادو بروشين فيديو ان شاء الله ندير لكم شكون هما AFL-CIO وشكون اللي يخدموا معاهم الجزائري السنديكا اللي يخدموا معاهم. Le Centre pour l'entreprise privée internationale, géré par la Chambre de commerce des États-Unis. هذا نوريكم في الاخر تاع ويكيليكس. اوكي؟ L'Institut républicain international, l'Institut républicain international, Républicain Institute, IRI, géré par le Parti républicain. Hadou l'IRI, géré par le Parti républicain. D'ailleurs, Hadou l'IRI, Hadouma, Hakmoum, John McCain. D'ailleurs, donc, comme je connais John McCain. Alors, et l'Institut national démocratique pour les affaires internationales, National Democratic Institute for International Affairs, le NDI, géré par le Parti démocrate. Hadouma, le Parti démocrate, l'NDI. Alors, les républicains ou les démocrates. Zouj tendance de Khlanet. L'oula, républicain, John McCain, ou le Kharashkoun, c'est Madeleine Albright. Ok? Alors, présenté de cette manière, la NED et ses 4 pseudo-pods paraissent basés sur la société civile, dont ils reflètent la diversité sociale et le pluralisme politique, financé par le peuple états-unien via le Congrès. Ils œuvraient à un idéal universel. Ils seraient complètement indépendants de l'administration présidentielle et leur action transparente ne pourra pas masquer les opérations secrètes servant les intérêts nationaux inavoués. Je crois que la réalité est complètement différente. Alors, le discours de Ronald Reagan à Londres prend place après les scandales entourant la révélation par des commissions d'enquête parlementaires des coups tordus de la CIA. Le Congrès interdit à l'agence d'organiser de nouveaux coups d'État pour conquérir des marchés à la Maison-Blanche. Le Conseil de sécurité nationale cherche donc à mettre en place d'autres outils pour contourner cet interdit. Interdisez la CIA et où les دخلوا في البلدان الأخرين ويديروا لي كود d'État. من زمان هذوك من وقتها. دقيقوا ما طيحوا في لي غوفرنمون مش في الايران طيحوا اسمه الياندي في الشيلي لحدينا اليوم. الور باش يرومبلاسيو لا سيا داروا هاد لاناد هاديه ما تبانش. La commission de réflexion bipartisane a été constituée avant le discours de Ronald Reagan. قبل ما يدير الديسكور كانت واجده déjà. Même si elle n'a officiellement reçu le mandat de la Maison-Blanche qu'après. Elle ne répond donc pas à la grandiloquente ambition présidentielle. Mais la précède par conséquent le discours n'est que l'habillage rhétorique de décisions déjà arrêtées dans leur grande ligne. Bon. Alors.
Alors. Il dit que depuis la NED soit une association de droit états-unien. Elle n'est pas un outil de la seule CIA, mais un dispositif commun avec les services britanniques. C'est pourquoi elle est annoncée par Reagan à Londres. Et australien, ce point central est toujours passé sous silence. Il est pourtant confirmé par les messages de félicitations adressés par le Premier ministre Tony Blair et John Howard. Tu vois, le message de Tony Blair. Les félicitations fait à la National Endowment of Democracy. شفت ياسين الهواري هادو لي رونسينيومون كاع ما كاش تينك تاك وخلاص. او بروفيسور grave. Ok. يقول لك donc à Londres australienne, mais ça, félicitations adressées par le premier Tony Blair Dominique du 20e anniversaire de la soi-disant ONG. La NED et ses pseudopodes sont des organes du pacte militaire anglo-saxon, liant Londres, Washington et Canberra, au même titre que le réseau d'interception électronique Echelon. Ce dispositif peut être requis non seulement par la CIA, mais aussi par le MI6 britannique et l'ASIS australien. Donc, Hadi, c'est une filiale des services américains, australiens et anglais. شوف انت شوف كنت قاعد معليش. Donc, en votant la fondation de la NED le 22 novembre 1983, les partenaires US ignoraient qu'elle existait déjà en secret, en vertu d'une directive présidentielle datée du 14 janvier. Ce document qui a été déclassifié que 2 décennies plus tard organise la diplomatie publique, expression politique correcte pour désigner la propagande. Il institue à la Maison-Blanche des groupes de travail au sein du Conseil de sécurité nationale dont un chargé de piloter la NED. Par conséquent, le conseil d'administration de la fondation n'est qu'une courroie de transmission du Conseil de sécurité nationale pour maintenir les apparences. Il a été convenu que d'une manière générale, les agents et anciens agents de la CIA ne pouvaient être nommés administrateurs. Les choses sont néanmoins transparentes. La plupart des hauts fonctionnaires ayant joué un rôle central au Conseil de sécurité nationale ont été administrateurs de la NED. Les canaux pour la sécurité nationale américaine, Huma, canaux administrateurs de la NED. C'est par exemple le cas d'Henry Kissinger, Frank Carlucci, Zbigniew Brzezinski, Brzezinski incroyable, ou autre Paul Wolfowitz. Des personnalités qui ne resteront pas dans l'histoire comme des idéalistes de la démocratie, mais comme des stratèges cyniques de la violence. Paul Wolfowitz هدايا كان مع جورج بوش في الانفازيون تاع العراق. دوك نوريه لكم. Alors. هاوليك. اوكي. شوف شمع كنت قاعد يا سي الهواري عندي مع من تكتب مع من دير لي ريونيون. En février 2001, il est nommé par George W. Bush au poste de secrétaire adjoint à la défense, sous les ordres de Donald Rumsfeld. C'est à ce poste qu'il se fait l'artisan et l'ardent défenseur du renversement du régime de Saddam Hussein et de l'invasion militaire de l'Irak et des lendemains des attentats du 11 septembre 2001. Il a en outre qualifié les événements du 11 septembre d'opportunité pour la mise en place d'une nouvelle donne géopolitique au Moyen-Orient. Catalogué comme un des plus radicaux des néoconservateurs, il est chargé de trouver les justifications juridiques de l'invasion de l'Irak et est considéré comme le principal responsable des déconvenues de l'armée américaine, notamment dans sa recherche des armes de destruction massive. Il affirme alors que les revenus du pétrole irakien au cours des 2 ou 3 prochaines années allaient apporter 50 à 100 milliards de dollars qui viendraient rembourser la propre construction du pays et plus encore. Daoua organise l'invasion de l'Irak. Saddam Hussein. La NED, National Democracy, الهواري عندي. يا بروفيسور هواري عندي. هذه ما قلتهاش. هذه خبيتها. معليش. نكملوا. On va continuer le.
Donc, le budget de la fondation, alors, des personnalités que nous restons là. Ok. Le budget de la fondation ne peut être interprété isolément puisqu'elle reçoit les instructions du Conseil de sécurité nationale pour mener des actions s'inscrivant dans les vastes opérations interagences. Des fonds notamment lorsqu'ils proviennent de l'agence d'aide internationale, l'USAID. Alors, certains éléments connus permettent néanmoins de disposer d'un ordre de grandeur. Les États-Unis ont dépensé au cours des 5 dernières années plus d'1 milliard de dollars pour des associations et partis au Liban. 4 milliards de dollars, RIF Liban. Un petit État de 4 millions d'habitants. Globalement, la moitié de cette manne a été redistribuée publiquement par le département d'État, l'USAID, et la NED. L'autre moitié a été versée secrètement par la CIA et le département de la Défense. Cet exemple permet d'extrapoler que le budget général de corruption institutionnelle par les États-Unis se compte en dizaines de milliards de dollars annuels. Au demeurant, le programme équivalent de l'Union européenne, qui est entièrement public et fournit un appoint aux actions états-uniennes, est de 7 milliards d'euros annuels. Sauf, je connais financier comme. Au cours de sa phase de mise en place en 1984, la NED a été présidée par Allen Weinstein, puis durant 4 ans par John Richardson, 1984-1988, enfin par Carl Gershman depuis 1998. Carl Gershman, d'ailleurs, ou Allen Weinstein. Ok? Donc nous rigolons. Alors, voilà. هو اللي قال لهم هذه الخدمه نخدموها في بلاصه لاصيه اللي كانوا يديروها عندها 25 سنه ونالير. هاوليك. A lot of what we do today was done covertly 25 years ago by the CIA. شوف. اوكي؟ هذا باش تعرفوا برك هاوليك راكم تشوفوا هكذا هو باني مليحه. Alors Allen Weinstein était un éducateur, un historien américain et un fonctionnaire fédéral de plusieurs bureaux différents. Il est un des fondateurs du National Endowment for Democracy, sous le gouvernement conservateur de Ronald Reagan. Dans son programme de la White Propaganda, littéralement propagande blanche, d'après lui, une grande partie de ce que nous faisons. Aujourd'hui, la CIA le faisait clandestinement il y a 25 ans. Ça dit, vous saurez dire la NED, la CIA كانت ديرو عنده 25 سنة. تسأل هو اللي وراك الدور. اوكي باش نحيو برك. Alors, au cours de sa phase de mise en place en 1984, la NED a été présidée par Allen Weinstein, puis durant 4 ans par John Richardson, enfin par Carl Gershman. Donc je trouve Carl Gershman, je trouve bien. Ces 3 hommes ont 3 points en commun. Ils sont juifs, ont milité au sein du parti trotskiste, social-démocrate USA, et ont travaillé à la Freedom House. Donc on reconnaît ce qu'on fait Freedom House à dire. Donc هادو كانوا دايرين le social-démocrate, trotskiste, parti socialiste démocrate américain. Donc تشوفوا شكون اللي معاهم هادوما في هذا الوقت اللي رانا فيه، شكون اللي كانوا معاهم أديري ومن بعد هما سوريين، هما اللي داروا السيادة تاع سوريا. هكذايا تبعوا مليح. Il y a une logique à cela. Par haine de stalinisme, certains trotskistes ont rejoint la CIA pour lutter contre les soviétiques. Ils ont apporté avec eux la théorie de la prise de pouvoir mondiale, en la transposant aux révolutions colorées et à la démocratisation. Ils ont simplement déplacé la vulgaire trotskiste en l'appliquant au combat culturel. Analysé par Antonio Gramsci. Le pouvoir s'exerce dans les esprits, plus que par la force. Le pouvoir, يعني الحكم. تغلب على العقول. ماشي بالفرصة.
Une élite doit d'abord leur inculquer une idéologie qui programme leur acceptation du pouvoir qui les domine. لازم تديلهم ايديولوجيه اللي يدخلوا في راسهم من بعد يولوا يقبلوا لا دوميناسيون، يقبلوا يعني يتحكم فيه. شوفوا التكتيك كيفاش دايره، شوفوا نوري لكم. سي بو Alors l'IRI, Institut républicain international. مع لانات هادو كاع اللي مع لانات لي ساتيليت تاعهم هكذايا. Institut républicain international IRI pour vocation de corrompre les partis de droite, tandis que l'Institut national démocratique pour les affaires internationales INDI traite des partis de gauche. Le premier est présidé par John McCain, le second par Madeleine Albright. واحدة حكمها اسمه ليري حكمو جون ماكين، ولا عندي حكمتها مادلين أولبرايت. شوفوا شكون هو جون ماكين، تبعوا مليح. شوفوا يا الخوة، شوفوا ورا جون ماكين، شوفوا. هاوليك في سوريا يا الخوة. هذا حكم لياري تاع لانات هواري. شوف مليح واش راني نوري لك هكذايا. والاخرى لا اندي مادلين اولبرايت. شوفوا مادلين اولبرايت واش قالت لهم نهار قالوا لها ماتوا 500,000 ولد دراري في العراق بلومبارغو اللي درتوه، ماتوا نص مليون دراري. Comme Madeleine Albright a prouvé la mort de 500,000 enfants en Irak. واش قالت لهم؟ قالك لو بري اون فالي لا بين، قالت لهم هذاك هو السومه كيما قال مرادينا، هذاك هو البري تخلصوه. C'est ainsi que Madeleine Albright, alors représentante permanente des USA auprès de l'ONU, a répondu en 1996 à la question de savoir si la mort de plus de 500,000 enfants en Irak suite à l'intervention US était défendable. Il y a 15 ans que les USA sont intervenus en Irak. نعم سيدي، هاي الفيديو تبعوا مليح. This is a very... We have heard that 500,000 children have died. I mean, that's... يما. We have heard that 500,000 children have died. I mean, that's more children than died in Hiroshima. And, you know, is the price worth it? I think this is a very hard choice, but we think the price is worth it. سمعتوا؟ قالت لهم شتي ديفيسيل مي هذه هي السومه دي ولا ريح. هذا هو القماش. 500,000 نولد لي بيبي ماتوا غير بلومبارغو اللي داروا لهم. هذه حكمه لا ان دي، والاخر في سوريا مع الارهابيين حكم لياري. هكذا لي جون اللي باش تعرفوا شنو نوريهم لكم. شوف شوفوا يا الخاوة، شتو لاناد وشنو هي؟ هذه هي لاناد يا سي الهواري. ما تجيش تحكي لنا حكايات تقولنا نو سي ان تينك تانكس برك. نو سي با ان تينك تانكس، سي une arme de destruction massive تاع لي بيبل وتاع لي زيطا. واليوم تجي تقول لنا نو ما كاين والو، سي ريان دو تو. سبحان الله. شوف كارل كيرشمان هدايا، اوكي، هذا هو الديريكتور تاع البريزيدون تاع لاناد، اوكي. شوفوا شكون البريزيدون تاع لاناد يا الخاوة، شوفوا مليح، شوفوا مع من كان يخدم. نقول لكم غير الدنيا فوات غير رابيد برك هكذايا. شو واش يقول لك باش تفهموا مليح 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 مليح. الوغ
يقول لك هنايا en 1968 il travaille au département de recherche de la B'nai B'rite. مليح B'nai B'rite هكذايا. شكون هذه لا B'nai B'rite هذه B'nai B'rite هذه الخوا انترناسيونال B'nai B'rite هايلك. هادو تلقاهم كاع في ارابيسكا في كتاب تاع بن سعادة. يقول لك est une organisation juive de service. Le B'nai B'rite déclare qu'il est attaché à la sécurité et la continuité du peuple juif et de l'État d'Israël et à la lutte contre l'antisémitisme et le sectarisme. Bien que les racines historiques de l'organisation proviennent d'un système de loges et d'unité fraternelle à la fin du XXe siècle, alors que des organisations fraternelles déclinaient à travers les États-Unis, l'organisation est devenue un double système de loges et d'unité. Le modèle d'adhésion est devenu plus commun à d'autres organisations. شوف بعمل لك الدور اللي هو عندي هكذا 1843 اكزيستيو هادو تبعوا مليحه بصح حنا نجيو شويه للحاضر نقربوا شويه باش نعرفوا نجو يقول لك en présence du pogrom de Kishinev en 1903, président Theodore Roosevelt et le secrétaire d'État John Hay ont rencontré le comité exécutif du B'nai B'rite à Washington. D'ici, le président du B'nai B'rite, Simon Wolf, a présenté le projet de pétition à être envoyé au gouvernement russe pour protester contre l'absence d'opposition au massacre Roosevelt a volontiers accepté au Damnelhik. Donc, on va dire 1868. Alors, dès l'année 1920, le nombre de membres de B'nai B'rite en Europe a été passé à 17 500. En 1943, en réponse à ce qu'allait devenir plus tard connu sous le nom d'Holocauste, le président du B'nai B'rite, Henry Monsky, convoqua à Pittsburgh toutes les principales organisations juives pour trouver une plateforme commune pour la présentation de notre cas devant les nations civilisées du monde. Au cours des 4 années suivantes, la conférence a établi le mécanisme qui a sauvé un nombre incalculable de vies, à l'aide de reconstruction de la vie juive européenne après la guerre, et a stimulé l'opinion publique à soutenir le plan de partition des Nations Unies pour la Palestine de 1947, qui recommandait à partir du monde de la Palestine et un État juif et un État arabe. Juste avant la création de l'État d'Israël, le président Harry Truman, résistant à la pression de diverses organisations, a refusé les réunions avec les dirigeants juifs. Le président du B'nai B'rite, Frank Goldman, a convaincu son confrère membre de B'nai B'rite, Eddie Jacobson, ami de longue date et partenaire commercial du président, à faire appel à Truman pour obtenir une faveur. Jacobson a convaincu Truman de rencontrer secrètement le chef sioniste, Chaim Weizmann, lors d'une réunion qui aurait eu pour résultat de ramener le soutien de la Maison-Blanche en faveur de la partition et finalement de la reconnaissance de facto d'État d'Israël. Tu vois, le B'nai B'rite était présent lors de la fondation des Nations Unies à San Francisco et a depuis lors joué un rôle actif dans l'organisation mondiale. En 1947, l'organisation a obtenu le statut d'organisation non gouvernementale, ONG, et pendant de nombreuses années a été la seule organisation juive à être représentée à plein temps aux États-Unis. On lui attribue un rôle de premier plan dans le renversement par l'ONU de sa résolution de 1975 assimilant le sionisme au racisme. شفتو كيفاش هذا سيونيست للعصمة هو لو بريزيدون تاعك تخدم معاه ودير معاه لي رينيون وتكتب له وتقول له ما كاين والو نو سي ريان دو تو اكبر عديان تاع الجزائر هذوك هما ماذا بهم يريحوا البلاد باسكو حنا ما نعترفوش بهم يا تعترفوا بينا نقلبوا لكم البلدان تاعكم كيما داروا في سوريا في ليبيا برضو نتوما تبعوا فيهم وتقول لنا نو ما كاين والو يا ريان دو تو هذا هو كيرشمان بريزيدون تاعك تاع لانيت علاش ما قلتلناش هاد العفايس هادو
بوكوا؟ علاش خبيت علينا الشهاده؟ علاش خبيت على الشعب الجزائري الشهاده؟ ولا ما على بالكش؟ سي كراف ولا ما على بالكش؟ مادين البرايت كامل وين كاين لي كار الدم يسيل، الشعوب العربيه الشعوب المسلمه اون جينيرال يموتوا يقتلوا فيهم لافغانستان ورواح داخلين كامل تحت نيفلاناد كامل. راني وريتهم لك جون ماكان مادلين البرايت جامس وولسي مع لا فريدم هاوس هو اللي حاكم لا فريدم هاوس. جامس وولسي اونسيان تاع لا سي يا حبيبي تقول هنا ما كاين والو بن سعد نطاكيهم جيستيس وي نطاكيك على روحك اون جيستيس بصح انت شكون يعطيك اون جيستيس؟ الضمير ديالك اللي عندك ضمير في طلب السماح من الشعب قال سمحوا لي يا خالتي غلط ما كنتش على بالي باغ اكزومبل. لا ديبوزي بلانت وندير وهذاك ما يعرفش ولا نعرف وما يعرف والو. اتونسيون انا نريبونديو ولكن نجاوبوك نعطو الصح للشعب. انت ما نكثرلكش بزاف باش ما نطولوش الفيديو هادية، نعطيك لو بلوز اسونسيال. اوكي نعطوك ليسونسيال. فدوني ليسونسيال برك. ورينا لكم جون ماكين في سوريا يا شتو ولا ما شتوش؟ وليك يلبس لكم ويلبس لهم صحابك ثوار صحاب زيطوط ورشاد يتقعد معاهم ثوار. شو دوك نوريكم واحد العفسه باش تعرفوا نوريكم كيفاش داخلين في هذا الربيع العربي هذا، كيفاش داروا الربيع العربي وكيفاش. شوفوا نوري لكم هذا جمال بالطيب تبعوا مليح. جمال بالطيب هذا تونسي سيبر اكتيفيست بروفيسور في سيدي بوزيد. وين مات هذاك اللي حرق روحو التونسي الاول؟ هنايا هذاك نوريه لكم. هاوليك هاو مع هذاك جيرشمان تاع لانيت. اوكي هاوليك هنايا تشوفوه كاين دي ومن بعد تشوفوه لا فيت جويف دو حانوكا سيليبري على غولات في تونس. هكذايا هادي لا فيت في تونس لاغولات كيما يقول لك. حضر لها هو دوك نوري لكم. هاي ديك لافيت دوك تشوفوه بفرح وسرور هكذايا. هاي ديك لافيت شوفوا وراه هاوليك هاو يضحك متبسم. اوكي هذا عطاوه بريلانات، عطاوه نقرو بريلانات هذايا. شوفوا بك الزبول اتوندي فوار شويه ولا ثقيل هاد الاورديناتور. هاوليك هنا عطاوه جبري. اوكي
سمحوا لنا على الديرونجمون هدايا. نطوندي فوار. ولكم كاع اللي يخدموا معاهم تاع الربيع العربي هادو يقول لك نو ما كاين والو، يا غيان دي تو. شو اوبليجي ما حبش تدور لي الفيديو. اتوندي فوا هادي لازم نشوفوها، هادي بريمورديال. ايوه هاي جات هكذا. Before we get to the award presentation, I just want to recognize and thank everyone who has helped put on this event by supporting the contributions. The Google Corporation was one of our sponsors, the Hereford Foundation, Judy and Gil Shelton, who are with us tonight, the Bricklayers Union, Jim Bolden. Both Judy and Jim are members of the NED course, I think everyone knows, of December for Freedom, beginning on that fateful day by presenting you and them with our 2011 Democracy Award. First, I want to greet the martyrs of democracy in Tunisia and Egypt. I thank also the American civil society and especially the NED for its care about the democracy in our country. Tunisian people suffered 50 years from the dictatorship, so we want now a new political life which based on democracy and human rights respect. What we want now from the US, as I said it to President Obama, is promoting the American investment in Tunisia, sending tourists to Tunisia, helping Tunisia by elections. That's all. والله ديمقراطية هيومن رايت مسكين الملك قاعد مع سيونيست قدامه يقتلوا في الشعب الفلسطيني سون بيتيا، لا كاش هيومن رايت تما، ويقول لك هادو راح يجيبوا لنا هيومن رايت في تونس. شوف يدوموا الراي في الربيع العربي، تقولوا لي نو ما كان والو. لا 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 يا سي الهواري، شوف نوري لك. شوف والله العظيم غير راك في واحد المشكلة. هذا مع كاين قناة ليجيبسيان كان عطاولها لا ميم شوز، نوريه لكم مع اوباما. شتو ربوهم وكدا خدموا بهم الانترنت، يمودوا الغاشي ويقلبوا الحاله. هاوليك هنا معاهم فرحان، هاوليك الصليب هادو كاع خدموا بهم كاع. تونس مصر معمره هادو كاع لانت تبع مليح. نوريولك يا الامريكان، اسمع غير اوكي اوكي كمان باي باي. دوك نوريكم واحد اخر تاع ليبيا.
هكذايا. هذا واسمو علي رمضان خليل أبو عكوك، أبو زعكوك، هذا واسمو هكذا أبو زعكوك، عامل في جمعية هاوليك من الإخوان المسلمين تاع ليبيا، صاحب سراج هذاك. راكو تشوفو هاو شكون هذايا. يقول لك انت تقول العربية السعودية وما يخدموا مع الامريكان. هاو خوانجي في عام 75 تم يقول لك عمل في جمعية الدعوة الإسلامية وتم تعيينه مندوبا لدى الولايات المتحدة أثناء دراسته هناك. مندوب تاع الإخوان. شوف في عام 75 تم القبض عليه من قبل الحرس الجمهوري في بنغازي. أثناء التحقيق معه كشف عن تفاصيل متعلقة بتنظيم الإخوان المسلمين. في عام 86 أجرى مقابلة مع مجلس الدستور بصفته المفوض الإعلامي لجبهة الإنقاذ. في عام 92 توفرت معلومات لدى أجهزة الأمن الليبية عن مشاركته في عدة أعمال إرهابية ضد مصالح الدولة الليبية. كان يشرف على إسحار مجلة مسلم. في لقاء صحفي مع إذاعة فويس أوف أمريكا في عام 74 دعا أبو زعكوك إلى ضرورة تطبيق الحظر على ليبيا. في 95 حضر المعني اجتماعا ضم حزب التدبير مع الإخوان المسلمين. وقد أكدت مجلة الوطن العربي علاقة أبو زعكوك بكل من حسن الترابي وأيمن الظواهري. 13 أغسطس 2006 عاد المعني إلى ليبيا بتسهيل من لجنة عودة الليبيين من الخارج. سبق التعميم عليه بالقبض في عام 2006 لعلاقته بتنظيم الإخوان المسلمين. تم شطب اسم المعني من قائمة المطلوبين. شغل منصب وزير خارجية حكومة الإنقاذ في ليبيا بعد ما طاح القذافي ولا مينيستر نتاع زافير طرونجان. شوفوا شوفوا نوري لكم. دوك تشوفوا ها. دوك نوري لكم. بلا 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 بلا. هاوليك مع كوندوليزا رايس. اللي حاربوا العراق ولبنان وقال لك نديروا وسموا الشرق الاوسط الجديد، لا ما يديروا فيه تركاتيك. هذا أبو زعكوك. دوك نوريه لكم مليح تشوفوه. دوك نوريه لكم بيان تشوفوه. قالك بالوثائق علي أبو زعكوك متورط بصفقة فساد مع شركات علاقات عامة أمريكية. هذه بعد ما طاح القذافي. بالوثائق هاي يقولك. شوف ولاو يسلكوا في بلادهم مع لي أمريكان. شوف شو الوثائق. شوف هادو صحاب فريدوم هاوس لاناد. اوكي وفد من مجلس النواب منشق يضم خالد الأسلاطي جلال شهويدي ربيع هكذا مع أعضاء الكونغرس ويقدم لهم تقرير وكذا من عليك. هاهم ليك مع الكونغرس. ها منا هو بوش هنايا مع الكونغرس أمريكا. تشوفوا كيش راهم يخدموا. زيد نوري لكم. مليك مع لي زاميريكان. هاو ليك هو تما. هادو كاع اللي تقولوا نتوما نوري لكم العجائب. هذا أبو زعكوك هدايا تشوفوهم على فريدوم هاوس. هاي لك فريدوم هاوس. هذه شغلانات أكثر من هذه اكزيستي من وقت الدوزيام غير مونديال. هذه حكمها جيمس وولسي تاع
خلاص هي. دوك تشوفوا نوري لكم العفايس. هذا شوف ان دوكيمون امبورطون، ولكم العلاقة تاعو مع لا ناد، ولكم علاقته مع لا ناد. وليك هنايا راكم تشوفوا سي لو تروازيام اللي مسطر بالصفر هكذايا، سي لو تروازيام. هاي ليك اسمع الهواري، شوف هاي ليك لا ناد، وتشوفوا وليك أبو زعكوك. هادو كاع اللي يخدموا معاه. شتو الربيع العربي كيفاش، وخلينا هونغ كونغ، ويا حسرة يا حسرة. باش نوري لكم برك باش تعرفوا. هاوليك الشينوي هذاك اللي قاعد منايا مع لا ناد، هذاك يعيطولو هذا هو اللي حاكم كاع الموفمون تاع هونغ كونغ مع لا ناد. كيف كوم دي زيكزامبل برك، دي زيكزامبل باش تعرفوا بلي سون بارتو. الور اليوم نتايا كي تجي تقول لي بلي حنا خاطينا لا ناد ستان تينك تانكس ديبوزي بن سعادة ما يعرفش يونيفرسيتي وكدا، سي كراف. انت راك داخل مع موفمون سيونيست امبرياليست حتى كيما يقول لك استا الكويو كيما يقول الاسبانيول، حتى الرغبه. مجتمع معاهم ودير معاهم لي يونيون دوبي دي زاني، ماشي تكتب لي زارتيكل باك، سي فو. تي فوا شوفوا نوري لكم واحد العفسه كاع امبورطونت. دوك شوفوا نوري لكم واحد العفسه. qui se cache derrière les manifestations de Hong Kong. مش نهضروا على الجزائر برك، هادو كاع بوشاشي هواري عدي عزويدة هادو كامل واش فورماو كامل، هادو بهذا الريوس هادوما بداو يتركوا في الحبال ديالهم ويفورميو في لي جناي معمره كيما داك راش كيما داك كاع لاناد كامل لاناد. عاش اللي يفورمي فيهم هادوك سي لابارتي نتاع الجزائر. نتوما راكو لابارتي تاع الجزائر. الشعب الجزائري من حقه يعرف هاد الشوفات خويا، تغطيش عليه. نو ما كاش منها هادية. Tu vois, remarque, le China Daily met en avant le point de vue du gouvernement chinois. Nous serons donc probablement critiqués pour avoir partagé cet article. L'article met en avant la participation américaine aux photographies de réunions entre des responsables américains de l'opposition de Hong Kong aux États-Unis, ainsi qu'à Hong Kong, ainsi que le rôle de la NED et de la Voice of America. Les entreprises américaines répriment ces vues en interdisant les comptes chinois sur les réseaux sociaux. Mais nous pensons qu'il est important que cette perspective de ce qui se passe à Hong Kong fasse partie du dialogue politique américain. Nous n'avons pas trouvé d'inexactitude factuelle dans l'article de Shindali. Elle est en effet cohérente en ce que nous avons dans nos propres recherches rapportées dans notre analyse de Hong Kong. تسمى قال لك نكتبوا هكذا على الاخر لي زامريكان يكوبيونا لي ريزو، الشعب ما يعرفش كيما ما يديروا هادو يسبوا بن سعاده وكذا باش ما تسمعش با تعرف. مازال الخير قدام، هادي غير شويه جبنا لكم، مازال تشوفوا الخير قدام، مازال تشوفوا الخير قدام. Jimmy Lai rencontre le vice-président américain Mike Pearce à la Maison Blanche le 8 juillet 2019. هاوليك شوف باش يقلبوا لاشين. جميع واحد ما يمشيش معاهم يقلبوه. Tu vois ماشي غير بسعاده راه يكتب هكذا، بسعاده سي يعرف هاد الدومين هذا مليح، في دي زاني هو يدير لي ريشيرش عليهم. كوني بيان. شوفوا نوريكم واحد العفسه امبورطونت. شوفوا هاد
نجيب لنا باش نوري لكم. هذا هو اسمه اللورد نزير احمد، اوكي، مع هذاك ابو زعقوق، اوكي. نجيب لنا باش نفهمكم شنو. باش تفهموا شويه بيان واش راح نوري لكم. شوفوا، هذا ابو زعقوق، هدايا مع ماردين اولبرايت، لاناد، فريدم هاوس، ليبي، مي زافير اترونجير، كورومبي. يقول لك لو تي ار تي وورد فروم اسطنبول وكذا من الهيك. كان معها داروا ريونيون مع عبد الرحمن ابو زعقوق ليبي، هكذا هاوس اوف ريبريزنتاتيف فرانسوا بيرغا، هكذا. شوف نكبروها شويه باسكو انا مانيش نشوف من بعيد، هكذايا فوالا، هكذا. تي ار تي وورد فوروم تي ار تي تاع لاشين تاع تركيا هذيك، هكذايا. شكون فيها هدايا؟ علي رمضان ابو زعقوق ليبيا هاوس اوف ريبريزنتاتيف فرانسوا بيرغا. شوف فرانسوا بيرغا هدايا، شوفوا فرانسوا بيرغا هدايا، هذا فرانسوا بيرغا هدايا. شوفوا نوري لكم عليه باش تعرفوه، دوك نوريه لكم. شوف هنا راهو مع الغنوشي، شوف هاوليك فرانسوا بيرغا مع الغنوشي، هاكو تشوفوا. شو نوري لكم، هذا فرانسوا بيرغا هدايا، هاو مع الغنوشي، هاكو تشوفوا، هاو مع الغنوشي، فرانسوا بيرغا مع الغنوشي. ها شنو نزيد نوري لكم، هاوليك هنايا مع عبد الحكيم بالحاج، هاو عبد الحكيم بالحاج تيرويست تاع القاعده، هاو مع فرانسوا بيرغا، هاكو تشوفوا. هاوليك مصور مع ابو زعقوق هذاك طبانات هكذا، فرانسوا بيرغا هذا قاوري، هكذا. شوفوا نوري لكم يا الخوا، شوفوا باش تشوفوا بيان. هاوليك هنا شوف، هاوليك سلمى العودة تاع فريمي زلمو، هاوليك هو فرانسوا بورغا، هادو اللي كانوا يحرضوا على سوريا وكذا. شوف نوري لكم، ها مع طارق رمضان فرانسوا بيرغا بروفرير ميزيلمون في الدم، ستا ناجون هذا دوبل يخدم هكذا وهكذايا، اوكي. دوك نوريه لكم مع القرضاوي، تبعوا مليح كيفاش غنختم لكم الفيديو باش تخمو مليح. هاوليك هنا هادي معايا فرونساز داروا له كتاب، لبسوا له كوستيم وكرافاطه كيما داروا لهذاك ابو انس الجزائري هذاك اللي كتب عليه، اللي كتبت عليه انت، هو اللي عندي بلي ثاني اسلاميست ولا مليح. هاي ليك شوف، هاي دارت له كتاب بنقصلكم عليه هذا. هاوليك هنايا مع الناجون تاع الام اي 6، هاوليك مهدي الحاراتي وهاوليك هو، شوفوا باش تعرفوا شكون هذا الغاشي هذايا كيفاش مربوط كاع، هو اللي يعدي يدور معاهم. دوك نقول لكم علاش يدور معاهم، دوك نقول لكم واش العلاقه بين فرانسوا بيرغا وهو اللي يعدي، هكذا باش تعرفوا شكون هو. هاوليك عبد الحكيم بالحاج هذاك باش تعرفوا. شوفوا مليحه، هاوليك فرانسوا بيرغا في اليمن بالسلاح في يدو، شوف هاوليك في اليمن اون 97 هكذايا، هاك تشوفوا، هذوك تشوفوا مليح، هاو مع القطريين، هاو لا رولاسيون مع القطر، هاك تشوفوا. دونك بعد لكم فيديو سبيسيال عليه، هذا سبيسيال هذايا، ايوا هذا فريمون سبيسيال. هاو في الجزيرة يدور، هاكو تشوفوا.
دوك هاوليك مع السوريين جيش حر وكذا، الثورة مستمرة، يخدم هذا جون دوبل هدايا. دوك نقول لكم علاش وريته لكم. دوك نوري لكم هنايا مع القرضاوي. شوف هاوليك، شوف مؤتمر وكذا معاهم. شوف من الجهة دي القرضاوي قاعد من الجهة دي، ما تشوفوش من هنايا. هاوليك، هاو القرضاوي المجرم، هاوليك هو. شتو دركا علاش وريته لكم هدايا؟ دوك نقول لكم علاش وريته لكم. وراه ماشي هدايا، تشوفوا دقيقة برك، استناو تشوفوا وين راهي هاديك. معليش دوك نديروها هدايا، دوك تشوفوها. الور الكرامة، الكرامة لا فونداسيون اللي دايرينها رشاد تاع القطريين، لونجي قطري هكذايا. فونداسيون الكرامة هكذا يا وليدي. شتو كنت العلاقة اللي عنده الو الكرامة ابروبو الور نوتر ايكيب. راكو تشوفوا الكرامة هاي ليكا ليكيب. شكون هي؟ خليفة محمد ربان، ابو عباس عروة هكذايا، حسن كركادي فيس، مراد هنا، محا عزام، فرانسوا بيرغا. هاوليك شتو بوليتيك فرونسي مات دو ريشيرش دو سونتر ناسيونال دو ريشيرش سيانتيفيك CNRS. فرانسوا بيرغا هدايا راهو مع الكرامة. دونك مع رشاد، دونك مع هواري عدي. اي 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 الهواري شكون دوك يديبوزي بلاد بالاخر؟ على بالك سي انكرويابل. دونك دون دو ساندرا راك فيهم، ماشي باسكو رحت لاناد، نو باسكو تكذب على الشعب، باسكو راك تكذب على الشعب اون طونك بروفيسور دونيفرسيتي، تعطي دي فور انسينيمون للشعب. سيك عندك دي زيدي دارير لا تيت. لو كان جيت صافي وكلين تهضر الحقيقه، ما ريبونديتش على لا كيستيون هذيك وروح تطاكي في بن سعاده. و tu n'as pas répondu à la question تاع الجورناليست اللي قالك سي كوا بور فو لا ناد. روح من الفوكوياما وما نعرف وشنو كلاس دي سيفيليزاسيون، عاود توليت شطاطاش تو ديطاش في 14 وكدا، وانت طالع في الزيزه الامريكانيه وتجي تحكي لنا حكايات لينا حنا هكذايا. تي نا با اونت انكرويابل. حمد بن سعاده وين ريبوندي لك على واش قلت عليه؟ انا جيت وريت لك بلي انت كذاب. واحد كي يكذب عرف بلي عنده بروبلام سيتو. وتقعد مع الارهابيين وتسلك على الارهابيين، وراكم مع لي فرير ميزيلمون، ولا ناد مع لي فرير ميزيلمون ماشي مع السعوديه، باسكو في السعوديه ما كاش لا ناد، فهمت؟ السعوديه عندهم راسون كاريمون ديريكتومون مع الغوفرنمون امريكان، ماشي مع لا ناد. شايف لا ناد هي يتفينونسي كاع لي فرير ميزيلمون هاديا، وهما اللي دارو كاع لو كاو هدايا في لي بيي تاعنا. قعدت غير الجزائر واقفه وحط شعلوا لنا النار توت اوتور. علاه ما كاش في المروك باغ اكزومبل؟ علاه ما كاش من القطريين، من الاماراتيين، من السعوديين، من الكويتيين، من البحرين ما كاش. يانا با تيوا نتوما يلعبوا بكم، تلعبوا ببلادكم. الشعب ناض باش ينحي 5 موندا، باش يدوموندي اللي كيما يقول لك لا بون جيستيون تاع البلاد والحريات والخدمه لي جان، باش يكون عندهم مستقبل وباش يبنوا بلادهم. كرههم هذيك 20 سنه تاع التمسخير وما يتمسخروا بهم، هاد لا نوفال جينيراسيون. وانتوما جيتو ركبتوا الموجه هادية وحبيتوا ديتورنيو الحراك على حساب لاجوندا تاع لا نت وتاع لا سي. ما تحشموش،
وتجي تقول لي انا وطني نحوس على الوطن، طاب با اونت. ان سوسيولوج كيما انت نورمالمون تدخل الجزائر تقري لي سوسيولوجي، ماشي عايش في الماريكان تجتمع لي فلانات تقول لي انا عارف كلش ونديبوزي بلانت بالناس وما يعرفوا والو. فهمت؟ سير سو يا سي نعطيك واحد سيدكم بن سعادة، سيدكم سيادة كبيرة. شوف ندير لك أغنية الأخرى بور تو ديتوندغ على لافان هكذايا، باش ديتوندي روحك شوية وروح خمم واش راك دير وعاود ريكتيفي روحك مادام راهو الوقت. فهمت؟ هادي لا فيديو تاعي، وجاوب لا كنت راجل، إلا كنت صح في حل نتايا وتحب بلادك وتعرف جاوب. قلنا علاش ما قلتش صح الله ناد، سيتو هنا ما كان. هياك اسمع الماريك هنايا، ما تسمع غير اوكي اوكي كمان باي باي، تبع مليحة.